Абзиабара ажәа еснагь иҷкәыноуп, иҟанаҵ иҟоуп адунеи. Абзиабара ааԥынроуп, ари ҽынлоуп, иҟанаҵ иҟоуп ани ԥеи. Иҟанаҵ иҟоуп ҷкәынреи ӡӷабреи, иҟанаҵ иҟоуп аҭахра, иҟанаҵ иҟоуп анреи абреи, иҟанаҵ иҟоуп агәаԥхара. Ҩбзиабарак ыҟам, акоуп иҟоу, убриоуп ҳаидкылан зегь ҳазмоу. Ауаа рыбжьара убри аныҟам, дәықәлааит адунеи ҳаӷоу. Аферым, бара ҭыԥҳа бзиак боуп, ибыхьӡуи? Кьулҭ-ԥҳа Асида. Ара аус абабуеи? Сара ашәҟәыла аиқәыршәареи ашәҟәқәа аус рыдулареи аҟәшаҿы аус зуеит. Бара бфилологума? Мап. Сара аекономика аҟәша салгеит. Афилологцәа баарыҵымхуа баԥхьоит. Иҭабуп даараӡа. Сусура ус иоуп. Бара ибыхьӡуи? Хатуна Кәыҵниаԥҳа. Ара аус буама? Ааи, амилаҭ литература аҟәшаҿы аус зуеит. Кьыршьал бзиа дыббо? Ааи, даара бзиа дызбоит. Иажәеинраалақәа бдыруоу? Ааи, издыруеит, хымԥада. Ҿырҳәала ибызҳәома? Хымԥада. Акы баҳзаԥхьа нас. Ажәеинраала «Аԥсуара». Аԥсуара, уаԥсыуазар, ишақәнаго инагӡа, аԥсуара атәы удыруазар, ицәгьам ихаҵа, аԥсуара хаҵгылароуп, инымҵәо ламыс, аиҳабы иҿы угылароуп, улаԥш анихьыс, аԥсуара гәабзиароуп, уаҩроуп, лахьынҵоуп, аԥсуара шәыуаҩроуп, аԥсуара ԥшӡоуп, хамеигӡароуп, џьабаа бароуп, аныҟәгара мариам, аԥсуара иунарҟаҵом, акагьы иаԥсам, иулазар иузкажьуам, иурҭаргьы иузгом, излам дагьашьҭам, излоу изхом. Борис Шьарлиқәа-иԥа, ара шәара шәусзуҩцәа, шәара абиблиотека аиҳабыс шәыҟоуп, ус шәыцызуа аҿар иахьа Кьыршьал Чачхалиа иажәеинраалақәа ҳазрыԥхьеит, шәышықәса ихыҵуеит, ижәдыруеит. Агәаҳәара снаҭоит. Шәара ижәдыруама иажәеинраалақәа? Зегьы ирдыруа, асатира змоу ажәеинраалақәа издырқәо рацәоуп, аха сара иахьа иара ипатриотизмра аазырԥшуа иажәеинраала саԥхьар сҭахуп. Укәа самоуп, укәа сҭалоит, исымоуп угәадура, Умшын Еиқәа, сынхықәтәалоит, уара уоуп лаԥшныра, аԥша исзааиуа, садҳәаҵало, сыкәа смаӷра иҭалоит, ак санаҳәошәа ус маӡала, игәыбзыӷуа исхалоит. Оо, иссыруп уи афҩы хаа, уааи ҳәа саднаԥхьалоит, уи иаҩызоу ауаа рыбжьы хаа, есқьынгьы уашҭа иҭалоит. Ибыхьӡуи? Сангәлиаԥҳа Изольда. Ара аус буеит баргьы? Ааи, ара аус зуеит аԥсуа литература аҟәшаҿы. Кьыршьал Чачхалиа шьҭрала дахьатәиу бдыруама? Бақәашьтәуп. Иажәеинраалақәа бдыруама? Издыруеит акык-ҩбак. Акы баҳзаԥхьома? Ааи, сышәзаԥхьоит, иахьӡуп «Сыԥсадгьыл». Сара сыдгьыл баҳча дгьылуп, снапала иқәҵоуп, сара сыдгьыл дгьыл ԥсылоуп, ҽаҩрала иԥшӡоуп, сара сыдгьыл, сара усануп, уара уоуп сзааӡаз, сара сзыҳәа уара ушьамуп, уара сызкәыхшаз, ан дызхашҭуа илгәыҵысуа, ихьӡым уи аҵеи, сыдгьыл уара иуласҵауа дсымам адунеи, сыҟанаҵ пату уқәҵаны, иуқәсыршоит снапқәа, сыԥсыр сызқәа наудҵаны, сыцәоит сынҭахәхәа. Ихәыҷымкәа идух зылхахьада, исгәалашәоит са схәыҷра, ахәыҷра зыҟалом знык ада, ахәыҷра зхашҭуам ахаҿра, ахәыҷра ари хақәиҭроуп, ахәыҷра ашәҭқәа бзиа иабоит, иҟәаԥ-ҟәаԥуа ашәҭқәа ирышьҭоуп, ашьхыц еиԥш еизнагоит, ахәыҷра каҳароуп, гылароуп, шьабсҭоуп, ԥсадоуп, иԥыруеит, ахәыҷра уи гәыразроуп, аԥсыӡ иаҩызоуп, иҵәырҵәыруеит, ахәыҷра ухашҭыр уаныҩеидас, уи гра дуӡӡоуп агәра га, абас ихәыҷымкәа идухаз, убри иоуп зыгәра гатәым. Аферым бара! Амра. Ибыжәлои? Барцыцԥҳа. Ара иарбан ҟәшоу ус ахьыбуа? Апериодика. Иҟашәҵои уаҟа, агазеҭқәа шәрыԥхьоит? Аиеи, ҳрыԥхьоит, иҭаҳгылоит, еиқәҳаршәоит. Аԥхьаҩцәа шәымоу? Аиеи. Кьыршьал дыбдыруама бара? Аиеи, дышԥасымдыруа? Ианбабаҳа? Ашкол ҳанҭаз аахижьҭеи дыздыруеит. Биԥхьома? Аиеи, аамҭа ансымоу саԥхьоит. Иажәеинраалақәа бдыруа? Аиеи, ааи. Баҳзаԥхьа. Бзиа ишԥазбо ааԥынра аамҭаз, ашәҭқәа нҿало еилыԥхо, аԥсабара инснаҭо ҳамҭас, ԥсаатәҵас аԥырра сгәаԥхо, ҳауа цқьала аӡаӡа ԥхьаҳәо, адәы шсықәу сынцауа, абаҳчаҿ аҵара ашәа анырҳәо, агәзырҳага ансаҳауа, бзиа ишԥазбо аԥсабара, иара аамҭала ианаауа, қәыԥшрала, бзиабарала, ааԥынра гәы нҭҭәаауа, аҳәасашәҭ еиԥш ибыбышӡа, ибыбышхар са схахәы, сажәа мҭыҽха убасҟан ирԥшӡа, ааԥынра иуасҳәарц сҿахәы. Шәыбзиақәа! Абзиара жәбааит, абзиара шәымаз. Ишәыхьӡуи? Агәлеиԥҳа Диана. Ара аус жәуама, ари иарбан ҟәшоу? Ари аҟәша абонемент аҟәша. Сара абонемент аҿы еиҳабыс сыҟоуп. Сынтәа Кьыршьал шәышықәса ихыҵуеит, ишәаҳахьоума? Аиеи, исаҳахьеит. Шәиԥхьо? Аиеи, саԥхьоит иажәеинраалақәа. Ижәдыруама, иаҳзеиҭашәҳәома? Ишәзеиҭасҳәоит. Иарбан? Кьыршьал Чачхалиа иажәеинраала «Исхароузеи». Ари ашәаны ирҳәо. Ишәаны ирҳәоит. Ибзиоуп, ҳӡырҩуеит. Лассы-лассы бысгәалашәоит, шаҟа схәыцра балоузеи, амацәыс еиԥш бысҿалашоит, шаҟа ба блашароузеи, бзиа бызбоит, ишԥасҳәари, уаҳа ҳәашьас иамоузеи, ба бҿы исымҳәар, иабасҳәари, ишсабҳәара исхароузеи? Ааԥын ааит, иԥшӡарахеит, амш шаҟа иԥхароузеи, бысзаламхуа сгәы балахеит, ишԥазури, исхароузеи? Ашәҭқәа ҿалеит ибыбышӡа, шьыри, шаҟа иԥшӡароузеи, ԥхыӡла бызбоит схы анықәсҵа, ишԥасҳәари, исхароузеи? Быда ихәарҭам сыԥсҭазаара, ишԥазури, бҳәарауазеи, ба боуп сымш, са смазара, иҳәа, мшәан, исхароузеи? Лассы-лассы усгәалашәоит, шаҟа схәыцра уалоузеи, амацәыс еиԥш усҿалашоит, шаҟа уа улашароузеи. Бзиа узбоит, ишԥазури, уаҳа ҳәашьас иамоузеи? Уа уҿы исымҳәар, иабасҳәари, ишсоуҳәара исхароузеи? Ааԥын ааит, иԥшӡарахеит, амш шаҟа иԥхароузеи, усзалымхуа сгәы уалахеит, ишԥазури, Шаҟа иԥшӡароузеи, ԥхыӡла узбоит схы нақәысҵар, шаҟа уа улашароузеи, бзиа бзиа узбоит, ишԥазури, уаҳа ҳәашьас иамоузеи? Уа уҿы исымҳәар, иабасҳәари?